Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah ra chuak khomi zumtu nan dihlak cungah le online in a rak i pummi zumtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Tuzing caan hi a sunglawi tuk. Zeiruang ti cun CBC USA nubu nih kumkhat ah voikhat te nu le Sunday tiah an kan timpiakmi ni caan zongah Bawipa nih zarkhat chung kan Khrihfabu chungah thinak dar a daihter i tuzing caan zongah hika hin lunglawm tein hman kho dingin caan ṭha kan hmuh caah hin Bawipa cungah kan i lawm tuk timi zong kha a hmasa chim ta ka duh. Kan bulletin cu amah ning tein si ko lai. Bible thiang relnak le thlacamnak in Bawipa sinah kan caan kan ap hna lai. A ka huhphengtu cu i ṭhang peng ko sehlaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai, nangmah huhphen awkah na pawngin an um hnawh ko. Israel huhphengtu cu a ngu bal lo i aa hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai, nangmah huhphen awkah na pawngin an um hnawh ko. Bawipa nih biathiang thluachuah kan pekpiak ko seh. Nifatin tein a kan umpi zungzaltu kan Pathian nih kan nih kan i hngilh lio zongah hngilh bal lo tein a kan ven i cun kan nih mitku thaw tein kan it lio zongah kan pawng tein a kan um hnawh pengtu kan Pathian si caah kan Pathian cu a min thiang thangṭhat in um zungzal ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na fale hna zong zarkhat chung kan tlonlennak le kan umkalnak cio ah aw nungmi ka Pathian Bawipa nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i tuzing caan zongah ka Pa nangmah thangṭhat kho dingin hika na fale vialte zong lam na kan hruai ṭhan caah ka Pa kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Aw ka Pathian a ngu bal lo i aa hngilh bal lomi kan Pathian nifatin na fale na kan ven. Aw hallelujah ka Pa mitku thaw tein kan it kan i hngilh lio zongah kan pawng in na kan um hnawh zungzalnak zong kha ka Pa na fale zarkhat chungah na kan tepter i ka Pa hallelujah na kan hmuhsak caah Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Maw a nungmi ka Pathian Bawipa tu caan zongah hin ka Pa nangmah thangṭhat dingah kan i tim cang. Na fale caan hmangtu vialte zong hi Bawipa na thiang thlarau in rak kan thuamh law rak kan umpi law. Aw hallelujah hika i Bawipa a theitu na fale vialte caah siseh Bawipa hika i caan hmangtu na fale vialte karlak ah hin Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai law maw Thiang Thlarau nangmah rak, rak cawlcang ko. Kan i lawm tuk hringhran. Kan chan hram thawk in a lai dongh tiang na Thiang Thlarau in kan telpi hram ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min in na sinah lunglawm tein kan hal kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Kanmah le chan cio te ah thawh khawh kan i zuam hna lai. Zarkhat chung kan rianṭuannak ah siseh, kan fale an siangkainak ah siseh, inn ummi nih kan umnak kip ah Bawipa nih damnak he lam a kan hruai i atu zing in a ceu khuadawh zong dam le lawm tein a kan phanhtertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Atu zing Bawipa tlang thiang ah a rak chuahmi zumtu fanu fapa nan dihlak cung Bawipa nih a thar in thluachuahnak hung pe ko hna seh. Atu cu kan zapi te kan dir hna lai i dawtu Bawi thangṭhat in te lo cun ti a la thiang kan i hrawm ṭi hna lai. Messiah. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak Hallelujah. Amen. Nan dam maw? Bawipa ṭha. God is good. All the time. Tuchun caan ah kai pal ve hui cang cu. Tu zing caan ah kan i palh kho lai lo tiah kan ruah na tein ai palh ṭhan lengmang. A tlang thiang ah hi bantukin mipum in siseh, mah le hmunhma kip ah rianṭuannak cio kip ah hmun kip ka kip ram kip in online in siseh, hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in thlarau tirawl hrawmṭi ding in a chuakmi nulepa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Khrihfabu hi nunhrawm kan si i zei bantuk thil kan ton paoh ah nun aa hrawmmi kan si hi a sunglawi taktakmi si. Cun Khrihfabu hi a cawlcangh peng a hau i Khrihfabu chungah program a um hi a biapi tuk i mah le board le ministry cio in cawlcanghnak tampi a um bu in Khrihfabu pi huap in cawlcanghnak zong kha tampi a um a herh fawn i a cawl a cang lo ahcun hla kan sak bantuk khan a thimi kan lo hnga i cun kan thi thluahmah hnga ding si. Cucaah Khrihfabu chungah cat loin program cawlcanghnak ministry kan ngeih zungzal a hau ti hi aho paoh nih nan pom ciomi nan theih ciomi si. Kan secretary pa nih thawng a hun kan thanh lai buin ka siaherhmi pakhat te nawlchih sawmchih kan duhmi hna cu thaizing zarh chungin Bupi Revival kan thawk lainak ah khan zaangfahnak tein kan dihlak in biatak tein thla cam cio hna u si ti hi sawm kan duhmi hna si. A taktak ti ahcun cikcin thlacam hmanh kha rak thawk cang ding kan si. Zeihmanh timhtuahnak ka rak ngei lo caah cikcin thlacam tu kha kan hun tlawl i sihmanhsehlaw nulepa vialte nih nan rianṭuan bu in inn ah chungkhar thlacamnak nan ngeihnak kip ah nan rawlchuan bu in nan motor mong bu in thaizing zarh chung i kan crusade ca hin kan revival program ca hin biatak tein thla cam u si law thinlung taksa thlarau luatnak kan hmuh nakhnga ṭemṭawnnak phun zakip chungin luatnak kan hmuh nakhnga cawnpiaktu Sema ca mengṭial mengku hmang in Bawipa nih thlarau tirawl a kan pek i Khrihfabu hi a biatak in a kan cawm nakhnga thlacam u si law kan dihlak in kan i tharchuah khawh nakhnga kan i ṭhangh khawh nakhnga zaangfahnak tein nanmah le nan hmunhma cio nan umnak cio ah biatak tein thla rak cam hram u ti hi biatak tein mah ti cu sawm le nawl kan duhmi hna si. Tuchun caan ah tuzing caan ah Thazaang dihlak le ruahnak sining dihlak in Pathian hmai ah kun in thlarau tirawl a hrawmmi Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun i kan pekchanmi raithawinak vialte zong hi Bawipa nih pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko lai. Pakhatnak ah scholarship ZBC scholarship kha deadline a nai ngai cang. Hmaizarh si cang lai, a nai ngai cang. Cucaah cun kan fale sok rih lomi, thawngpang thei rih lomi nan um ahcun rak thei ṭhan u law sok khawh rak i zuam hrim te u ti kha college university kaimi caah thawngṭha update tuah kan in duhmi hna si. Cun kan hnulei zarh i thanhmi thil tlau thanhmi dollar fanga kha tutiang hlam si lo caah khan thawhlawm ah kan fonh. Nihin ah khan pakhat gym ah kan hmuh ṭhan i hihi kan chia rih ko lai. Hmaizar ah nan hlam lo an hlam lo ahcun thawhlawm ah kan fonh ṭhiam te lai ti zong kha vun than ṭhan kan duh. Pastor pa nih a rak thanhmi Bupi Revival kong ah update tuah ṭhan kan vun duhmi cu Facebook i vun tarmi a ni thla te kha aa lo lo i mah te kha vun remh kan duhmi si. Facebook i vun thlami kha si loin cawn ni thum zan in pumnak um lai. Zanlei suimilam 7 in thawk si lai i 9 tiang si lai. Cawn ni thum ni ni thum zan nili zan ninga zan zarte zan kha pumnak um peng lai ti kha hika hmun in vun than than kan duh. Cawn nili ni cawn ninga ni zarte ni chun cawnnak um lai. Suimilam 10 zing in thawk si lai i zanlei suimilam 3 tiang si lai. Breakfast tha tein rak ei cia ding si lai. Chuncaw dang le dang lonak kong zeihmanh a um lo. Cucaah cun breakfast tha tein rak ei cia ding si lai ti te kha update tuah kan vun duhmi hna a si. Cawnpiaknak hi kan thei lengmang ko lai, an chim lengmang ko lai natein zeitik caan ah khin kan thinlung chungah a luh caan te khi um i kan thei lengmang mi bia zong khi midang pakhat nih a vun chim tikah khin kan i nunpi caan te khi um. Cucaah cun thazaang rak pe cio hram u ti zong kha rak chuak cio hram hna usih ti kha than le sawm kan in duhmi hna a si. September ni 30 ah khan Church Management Training um lai ti kha atu bulletin ah ṭial mi kha vun chim ṭhan ta kan duh. A bik in Czech Kongsi vialte kha cu tel khawh dih kan i zuam lai i Khrihfabu chung vialte zapi tel khawh dih si lai. Tukum lawang cu thimkum si caah khan atu ṭuan ciami zong hi kan ṭuan ti lai lo caah khan ahodah ṭuan lai ti aa thei lo caah khan hmaikum lei hruainak ah tlamtlin khawhnak ding caah khan ṭuan cio mi lawngte kan si caah khan rak kai dih hram ding in thawngthan kan i duh mi hna si. Detail deuh cu aa naih tikah update ṭhan kan i zuam lai. Bulletin ah thanmi ṭhiamṭhiam zarhhnihnak thlachiarte zarhhnihnak hi nauthar thlacamnak um peng lai i kha ni te ah khan thlacampiak khawh ding in nauthar ngeimi paoh zong kha zarhhnihnak hi thlacampiaknak ni si ti zong kha vun thei ṭhan hna ding in update tuah ṭhan kan vun duhmi hna si. Nizan ah ministry hruainak in retreat kal si i tluang tein dam tein an rak phan kho ca kan i lawm. Atu ka dih in tennis tournament i laksawng hmumi laksawng peknak kha a rak si te lai i ṭuanvo ngeitu nih ṭuanvo an rak laknak caan si te lai. Cu hlan te ah nizan ah thil cang kong he pehtlai in Khrihfabu nih hi bantuk kong hi cu pulpit ah chim lo zong kha ṭha pah ko nain nan theih cia dihmi si ko caah khan. Duhmi pakhat um. Nizan ah nan theih dih cang bantukin kan biakinn gym lei kha kuan nih a khen timi kha nan theih dih ko lai. Sihmanhsehlaw mah khakha CCTV record a um dih ko i CCTV record ning in cun biakinn kha target pakhat hmanh si lo. Cerhmun ah khan motor an park i hika kan biakinn hnulei a donghnak hau. Cun khitilei in rak kal si ahcun a donghnak hau lei ah khin motor pakhat a rak ra i kha motor kha a rak kulh i dongh lei ah khan si. Hika cerhmun a ki lei khi orhlei kam a ki zawn ah khin si. Khika khin lam lei ah khi a hmai lei khi kahmi si i khakha CCTV record ṭha tein um ko. Kha motor a kahnak ah khan a dang motor aa pak cangmi kha a khenmi si. I kha hnu ah khan mah motor zulh ning te khan aa kap thluahmah. Cucaah cun kha motor pakhat kha target peng si. Khi a ki in aa kap cang i hika biakinn tiang kha aa kap i a kalnak zong kha a si ti zong kha CCTV record ṭha tein um. Cucaah cun biakinn target pakhat hmanh si lo, a dongh lei ah khin a ki lei ah khin si. Cucaah cun Khrihfabu hna thlacam tam deuh kan hau. Crime timi sual palnak hi hmunhma a ngei lo. Crime timi cu khoika hmun paoh ah a si khomi si. Sual palnak le rul hi a neh zong um fawn lo. Hika hmun i cangmi kha a simi pa kha khi Ohio hna thil a va cang kho ko. Ohio lei pa kha hika hmun a cang kho ko. A ne um lo, a hmunhma zong um lo. Zeitik caan paoh ah a si khomi si. Cucaah cun mah bantuk kong ah khan lunghniarnak zeihmanh ngei lo tein thlacamtu philh kan fale nau caah thlacamtu philh hram hna lo si ti kha chim kan duh i biakinn he Khrihfabu target pakhat hmanh si lo ti te kha CCTV record ah a um dih ko caah khan kha te kha vun fianter ta kan duhmi si. A tang an thak an chim chinmi vialte kha zeihmanh zum a hau lai lo ti te kha ika hmun in fianternak tuah kan duh. Tu cu laksawng peknak certificate peknak kan vun nei ta lai i kan hnulei zarh zarhpini tipil ingmi Miss Dawt Hlei Par Miss Dawt Hlei Par kha certificate le Bible ca laksawng te lak ding in Bawi Khrih min kan sawm i senior pastor kha le certificate pek piak ding ah Bawi Khrih min kan sawm. Miss Dawt Hlei Par kan hnulei zarh tipil ingmi kha hmai rak chuah ding in a um ko. Kan i lawm. Ministry lei in caan rak pe ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Hmasabik ah kanmah lei in tlawmpal te laksawng peknak le vei tuah dingah caanṭha nan kan pek caah kan i lawm timi kha van chim ta ka duh. Kanmah men ministry min in tournament tennis tournament kan tuahmi kan hnu zarh ah khan i pek ding si cang ko na te khan Mission Sunday si ma cun player kan pastor te zong khan um lo caah a zei khom siah nihin hi tuah ṭhan ko si kan ti caah khan player pawl siseh a dang vialte nih na kan theithiamnak lai kha a hmasa bik ah van nawl ta kan duh hna. Bia na chim pah lai lo tina te tlawmpal te ka chim bang ko la zia tu cun tournament hi tennis tournament hi bupi nih kan tuah bal lo i support day ah hin ai tel mi si caah hmai kum lei cu hi nakin a tlin deuh in kan tuah lai. Zia tu cun ping pong te pawl volleyball te pawl kan tuah ṭung i tennis kan tuah lomi hi atukum hi a voikhatnak si caah hmai kum lei cu min pek ti bantuk zong kha ṭha deuh le vei deuh in an kan tuah piak te lai. Tukum kha cu a voikhatnak si caah kanmah lei hruaitu lei zong kan tlamtlin lai lo. Mah cu a chung lei zong kha thawngthanhnak zong kha an i kat tuk ti khan a ruahzia kan thiam hram u timi kha tlawmpal te a leng lei in a vuivai mi an um pa caah khan te tournament kan tuahmi hi a ṭhami si ciamma zica zong a ṭha ngaimi si. Keimah hmanh bawl te ka va chal piak hna la ka paw tla ngai. Hmai kum lei cu ka hin ka pa Simon pa te pawl zong kha nan tu lo zong ah bawlun nan chal ahcun zor ve lai. Mah kha tlawmpal te van chim ka duh ta. Atu tukum tournament kan tuah ah minung pahra nih min nan pek nan cungah lawmnak tampi kan nei. A summi zong kha nan tha chia hrim lo. Tlawmpal ta cu kan nin pek ve hna lai kan ti na te an duh lo i hmai kum lei tu ah pakhatnak chuak khawh i zuam u timi kha van sawm hna ka duh hna. Atu cu laksawng pektu zong kha ka van sawm len hna lo kei nih ka pek ko hna lai i pathumnak a kan ngah piakmi kha kan senior pa Siathla le Pu Ngun Hram Hmung an si i laksawng lak piaktu ah Pu Ngun Hram Hmung kha ka van sawm ta lai. Mah cun pahnihnak kha ready tein rak kan um piak u law Sia Ṭhabik Lian le Pu Ni Ceu Thang an si. Pu Ni Ceu Thang kha laksawng lak piak dingah ka van ready tein rak kan um piak te. Pu Ni Ceu Thang a um lo ahcun Sia Bik nih khan na van lak ti lai. Zia na sawm ve law ka ti kanmah nawl si. Na pahnih kai kha rau. Zia cun bia hmanh nan chim pah lai lo te mu. Rak kan theithiam ko. Kan ni nih cu pahnih kan ti ko na ti khan kha ka bia sau sual lai. Atu cu pahnihnak a kan ngah piakmi kha Sia Ṭha Bik Lian le Pu Ni Ceu Thang an si. Pu Ni Ceu Thang kha rat kho lo caah Tucu pakhatnak a kan ngah piakmi kha Pu Thawngpi le Pu Hram Uk an si. Pu Hram Uk kha laksawng lak piak dingah ka van sawm. Ka khate donghnak ah tukum tournament kan tuahnak ah kan pa le lawng ten san te chim ngai lo ngai a voi khatnak si cha si amah le mah hi an i el le voi hi a tam ngai voi hmai kum le cu mah kha a tuai cun si a voi khatnak si cha si hmai kum le cu mah ti khan ka hin a sungmi dikhon chairman pa zong kha pakhat na ngah ding ai tim na tein sia David nih a hrawh a van chia an ni el chak le amma te khuan khan mi kha tlawmpal te kam ma kan theiter mi kha tlai dio cha se hmai kum le cu dai u kan ti cun nan dai lai an an a hruaitu hna nih dai u an ti hna cun e nan ti cang lai nan ma te thil nan tua ti lai lo timi kha a donghnak ah van chim chih ka duh ka lo. Sileu pat la hen tin halai. Sualnak lam cu mi vialte hna Bawipa nan zum ahcun dindaihnak kha an pek hna lai. Minun nem ngai a si. Zum cio tuah u, zum cio tuah u, zum cio ko tuah u. An khamh hna lai, an khamh hna lai, a zummi vialte. Bawi Jesuh cu thing cung ah khan fahnak a in caah a thi in a ṭawlmi vialte hawhra nak an rang deng. Zum cio tuah u, zum cio tuah u, zum cio ko tuah u. An khamh hna lai, an khamh hna lai, a zummi vialte. Jesuh lam le biatak a si, dinnak ram kalnak lam. Zungzal thluachuah a pek hna lai, amah zummi vialte. Zum cio tuah u, zum cio tuah u, zum cio ko tuah u. An khamh hna lai, an khamh hna lai, a zummi vialte. Ram ṭha zoh in kal tuah u law, a thiang bu vialte hna nun dong lonak zungzal in ṭha vancung kan Pa sinah. Zum cio tuah u, zum cio tuah u, zum cio ko tuah u. An khamh hna lai, an khamh hna lai, a zummi vialte. Baibal ca kan rel hna lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian Pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi a lianngan bik kan biakmi kan Pa kan Pathian ni thaizing caan zong ah a thar in Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek i Bawipa na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian, Atu zing caan ah hika a rami na fale vialte hna nih Bawipa nangmah mithmai kawl in kan rat tik le na thangṭhatnak ah kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan pekmi chawva tampi chungin cheuhra cheukhat in siseh Bawipa kutput thawhlawm in siseh Thil dang dang pekchanhnak in siseh Bawipa na sinah kan rak chuahpi cang. Maw kan Pathian, nangmah nih kan cohlan piak law Bawipa. Hi chawte hi Bawipa kan Pathian, na ram kauhnak caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Pathian Bawipa cu lawng si lo Bawipa pechantu vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa nifatin an kawlhawlnak le an rianṭuannak ah nangmah nih thluachuahnak pe hna law nangmah nih lamhruai zungzal ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan nunnak le kan caan kan chawva na kut thiang chungah chan in khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Caan ṭhan kan petu kan Pathian a min thangṭhat siseh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzingka kan dihlak i hrawmṭi dingah hlasak ka duhmi Rosung Bik Jesuh timi hla si lai. Vawlei kan nunnak ah kan duhmi a tam. Kan duhmi thil paoh hi kan herhmi si lo. Ngeih lo aw ṭha lo in kan herh bikmi cu ro lakah ro sung bik Jesuh Khrih a si. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro innpi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Inn ṭha le lo ṭha ngei zong hi kan duh ko. Sisehlaw cunak in Jesuh kan herh deuh. Jesuh a ngei lomi inn le lo ṭha cu ṭah le buainak le chung sivanghnak a si. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro innpi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Sui le ngun chawva ngei zong hi kan duh ko. Sisehlaw cunak in Jesuh kan herh deuh. Jesuh ngei ṭung lo in chaw le va ngeih cu thetse cung ti thlet bang an ro car ṭhan tawn. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro innpi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Damnak si ṭha le si bawi zong kan duh ko. Sisehlaw cunak in Jesuh kan herh deuh. Jesuh tel lo cun si bawi thiam sang hna le si ṭha ṭha hna zong hi pakpalawng an si. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro innpi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Jesuh ahcun zeizong te a tling, lei thluachuah le van thluachuah ro innpi a si. Zeizong vialte kan ngeih lo zongah zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Zeizong te hrampi Jesuh ngeih cun a za ko. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Hallelujah. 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 Nan dihlak cungah daihnak um ko seh. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat siseh. Bawipa ṭha tuk hringhran, Bawipa nih a kan dawt, kanmah kan i thim thiam ruang si lo, Bawipa vel ruangah nihin ni sunglawi tukmi thawhṭhan zing, thawhṭhan ni sunglawi damte a kan phanter i a biakinn ah hi vialte minung a kan pumtu kan Pathian saca min thiang thangṭhat si ko seh. Lawmnak bia tawite vun chim ta ka duh. Ka rianṭuan hoi simi ka nu bu rianṭuan ṭi hoi vialte nan dihlak cung kai lawm tuk. Keimah santlai lo bik simi zeihmanh a si lo bikmi tuzing ka caan ah thawngṭha chim ding ah caan nan ka pek ca hi nan cungah kai lawm tuk hringhran. Cutluk in a ka cawisangtu ka Pathian saca min thiang thangṭhat si ko seh. Hi kan BZBC pulpit cung dir ding hi cu ka zan mang zan mang ka manh balmi si lo. Bupi hi vialte minung hmai hi thawngṭha hi ka chim lai ka dir lai timi hi zan mang zongah ka manh bal lomi sihmanhsehlaw chun mang tlinter tu Pathian saca min thiang thang ra siseh. Hallelujah! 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 Bawipa a vel ngan tuk ruang a si ko. Minung hi zei ca hmanh ah Pathian nih a kan ser lo i ama ca te ah a kan ser i ama buaipi ding ah a kan ser. Hallelujah! Ka buaipi Jesuh Khrih ka buaipi peng ca hi hmun ah ka dir khomi si. Pathian lawnglawng kai hruh chi ca hi hmun ka dir khomi si ti kha nan hmai ah vun chim ta ka duh. Bawipa nih sunparnak vialte co di ko seh. Tuzingka caan ah ka si kho tawk in ka vun i timlam mi cu Avei zong ah an rak tar cangmi phungthlubia ngan 14nak kha ka si kho tawk tein mah in a chung i Pathian bia Bible nih zeitindah a kan cawnpiak, zeitindah kan nun awk a si, kei hi tah cu chungah cun zeitindah kan nunnak kar ka hlan timi kan innchungkhar kar kan hlannak tete zong kha a si khawh chung cu ten kho kai zuam lai. Kan pale nih thawngṭha an chim kha ka ngiat tawn hna i a sau bik an chim ahhin mi ni 30 si le kei cu ka over deuh sual si ahcun ka ngaithiam u law, a ruang cu ka thi thlak ca zong hi a si kho men mi si. Zei ruangah ka ti ahcun hi hmun hi cu a cawngmi hna lawng nih dirnak si in ka ruah, a tam deuh cu a si ko. Kan ni pawl hmunhma tin ding hi cu hi hnu hi cu kai ruat si ti lo. Ka thi thlak zong a si kho mi a si caah a sau deuh ka chim sual zong si le a ruazia ka thiam u law, a duh fak deuh, a hakkau deuh ca si timi tu kha rak ka ruah piak u. A biathiang chungah kan lut hna lai. Phungthluk bia kan Bible kha kau duhmi kan um sual si si ahcun phungthluk bia a ngan 14 a hme 1 le 2 ka vun rel lai. Cun kan tlangtar a simi Mathai 25 21 kha ka vun rel te lai i a dang hi cu ka duh chungin khan keimah nih ka thinlung a Bawipa nih rian a ṭuan ning le bia chim ning tein khan char kho le chim kho kai zuam lai. Nufim nih an inn kha an sak, sihmanhsehlaw nuhrut nih cun anmah kut lila in an ṭheh dih hna. Miding nih cun Bawipa kha an ṭih, sihmanhsehlaw midepne nih cun zei ah an rel lo. Nufim nih an inn kha an sak. A bawipa nih cun salṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lethalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Rak lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. A biathiang kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Thla ka vun cam ta lai, thla tawite ka vun cam ta lai. Hallelujah! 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 Ka Pa, na min thiang thang hra si ko seh. Tuzing ka caan ah na fale hi zat hin a kan pumi na salnu zong anmah vialte hmai ah hin le nangmah hmai ah Bawipa na bia chim ding ah ka dir cang. Bawipa, ka chim khawhmi um lai lo, Thiang Thlarau lei le dang ah bia chia tawntu nangmah nih ri i phuang ṭhan law tuzing caan le Bawipa, hallelujah, online ai pummi kan dihlak Bawipa, hi ka bia theimi vialte an nunnak ah hin Thiang Thlarau nang hmunhma la law nang bia chim law kan nun remtu a si hram ko seh. Kan nunnak kan caan vialte nangmah kut chung chan bu in thina tho ṭhan Jesuh na min thla ka cam ka Pathian. Amen. A bia Bible kan zoh si si ahcun Genesis in kan rel a si si ahcun Pathian nih Genesis a ngan 1 a hme 26 ahcun minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an lo lai, kanmah he kan i lo lai. zeizong vialte kha anmah nih an zohkhenh lai ti. Hallelujah! Minung hi ka vawlei ah a kan ser tikah Pathian nih hin zeizong vialte zohkhenhtu dingah a kan ser i zeizong vialte a ṭhami vialte saṭil zeizong vialte kha tongtham dingah le kanmah ca bak ah khin zeizong vialte kha Pathian nih a ser ti cu Genesis chungah hmuh khawh a si. Cucaah cun hika a rami kan ni kan dihlak hi te zei bantuk dirhmun dah kan um? Nihin ah hin sermi a sertu Pathian a duh ning te kan tlawng maw timi kha a pakhatnak vun i ruat hna usih ti ka duh i tuzing ka caan ka i ka tlangtar ahcun ṭhettu ṭhektu maw na si satu timi te kha ka vun i chimmi si. A ṭhettu maw kan si a satu? Nihin ah nang le kei kan dihlak hi i dap hna usih law innchungkhar ah hin Bawipa nih nu le va a kan ser tikah hin chungkhar ṭha tein zohkhenh ding ah le ṭha tein fanu a fapa a kan pekmi zohkhenh ding rian kha a kan pek. Hallelujah! Cu ahcun te nang le kei kan dirhmun i zoh tuah hna usih law cu a kan pekmi dirhmun cu a tlinhmi kan si maw timi hi a pakhatnak vun i check ta hna usih law ti ka duh. Zei ruang ka ti ahcun a tam deuh. Hi ka US ka rak luh le cangka tem Bawipa nih lam a ka hruai. Kan nih cu santlai lo te kan si. Malaysia kan phan hoi hnu pi ah Malaysia phan mi kan si. 2011 lawng ah Malaysia ra mi kan si, ka si keimah le ka fale kan pa tu cu tuan ah rak phan cang. Kan ri i tho lai USA kan ni tho lai ka kan ti mi hna cu cu cawnnak hmun ah hin Muslim nu nih ca a kan chim le nan i kal tikah hin US ram nan kal tikah zeidah phor ding ah phor lo awk a ṭha lomi zeidah nan i ken lai tiah kan hal. Kan nupa in kan i zoh i kan timi cu kan ni nih Malaysia in US kan kal cang lai caah hin i phor lo awk i a ṭha lomi cu Thiang Thlarau lawng si kan ti. Hallelujah! Kan nih nih Malaysia in Bawipa Thiang Thlarau kan hruai ko. Nangmah lo in kan si kho lo e tiah Bawipa Thiang Thlarau sawm bu tein mi zapi hmai zongah cucu chim bu in a rami kan si. Cu ve rualrual in Bawipa nih a kan zaangfah le Malaysia US ram ka phak tikah hin zeidah ka tuah hmasa bik ti ahcun zarkhat ka vun um i ka lung hung fim le cang ka te Bawipa hi ram na kan lupi cang ca hin Bawipa nangmah tel lo hi kan si kho lai lo. Bawipa nang nih na kan hruai lo cu hi hi ram hi zei bantuk a si zong kan thei lo caah Bawipa tiah Bawipa hmai kun in thla ka cam. Cu lio ahcun Bawipa nih aw a ka pekmi le Bawipa ning halnak a ka pekmi cu zeidang vialte na tuah hlan ah hin na nu le na pa kha ngaithiam va hal hmasa hna ti si. Hallelujah! Ka nu le ka pa cung ka tuahmi sualnak cu ka ruah tikah khin zei a um setset zong khi ka thei tuk lo. Nu le pa cu nan kan theih kan i theih dih cio ka ho paoh kha zeiti i lung i tlinter lonak le i ngaihchiatternak khi zei ngaingai khi ka nu le ka pa cung zei ngaingai pi sualnak ka tuah khi kai thei tuk lo nain aw Bawipa nangmah fialmi si ca hin ka tuah lai ka ti le Chicago kan pak kan tlak caah Chicago in Indiana kan rak pem tikah kan rak ra le cu ahcun ka nu le ka pa cu ka au hna le kan pa he kan ngaithiam ko u nan fale kan si kan chambaunak vialte kan tlinlonak vialte kan ngaithiam ko u tiah ka nu le ka pa kan nawl hna. Ka nu nih si lo cu fanu fapa cu ahohmanh kan cungah nu le pa nih zei bantuk in nan tuah zongah ngaihthiam kan in ngaithiam hna ee nuam tein khua sa u tiah kan ti thluachuah kan pek. Hallelujah! Cu thawk in cun Bawipa nih lam a kan hruai a dang vialte tampi ka lan tak lai. Cu thawk in cun Bawipa Thiang Thlarau nih kan cungah ai lawm tikah cun hi ka hmun ka um tikah ka rian sung bik cu zeidah si ti ahcun thlacam si. Thlacam dah ti lo zeihmanh hi kai hru chi lo. Ka si khawh chung i thangṭhatnak hmun ah ka kal le thlacamnak hmun ka fu. Nan ka hmu dihmi khi a si ko. Aw zeidah a ko dah a tuang ha? Hi nu par hi zei ruangah dah thla hi a cam peng ha? Ya biaknak lei lawng ah a kal peng ha? Innchungkhar rian zong ruat lo in tiah a ka timi tampi ka hna ah khan ka thei ṭhan. Sihmanhsehlaw aw Bawipa kai lawm. Ka innchungkhar kha Mathai paruk 33 ahcun ka pennak kha kawl hmasa u law zeidang vialte kan cham hna lai tiah pei a ti cu. Hallelujah! Hallelujah! Cucu pei ka pem cu. Cucaah cun ka khuasaknak le ka tintuknak kong cu Bawipa ṭau an si ko seh. Kei nih ka rian hi cu thlacam lawng le thangṭhat tu hi si ko seh ti kha kai thimmi a si. Bawipa nih sunparnak vialte co seh. Cu tikah cun Bawipa thawng atu kum riat kan um le kum riat chungah hin company voi khat te hmanh ka phan rih lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thlual ruahnak a phun. phunphun in a ka pek tikah kanmah le cawmnak te kha Bawipa nih phunphun in thluachuah kan pek ve. Hallelujah! Tuchun nan hmaika a dir khomi hi Bawipa nih umpimi, Bawipa nih a ka hruai ruangah hin nihin zongah hin ka nubu hi vialte cawnnak sang tampi ngeimi an um i nubu ka ṭuanṭimi hna lakah kei a nota bik ka si i santlai lo bik te ka si natein tuchun ah nangmah thawngṭha chim ding ah na dir lai an ka ti tikah hin aw Bawipa nangmah kan hruh chinnak te kha thluachuah na ka pe. Hallelujah! Bawipa nangmah kan kawl kan kawhnak te le Bawipa nang hai ka kawlnak te kan hin ahcun mu Bawipa a tak ram na ka chiat cang. Hallelujah! Khrihfabu pi sinah hi chimter na ka duhmi la phuanter na ka duhmi hi tu caan hi a caan si cang ti kha ka vun fiang tikah hin Pathian cungah kai lawm i a hlei kan nu le dihlak nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Bawipa nih nan rianṭuannak kip ah in umpi hna seh law hi bantukin kei santlai lo hi hmun ka dir khawhnak hi kan nu le vialte thawng in si timi kha ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran i tuzing caan ah zei bia dah ka chim lai tiah Bawipa ka hal tikah hin le hika i keimah zong thlarau ram a kar ka hlan tikah hin mi tampi innchungkhar tampi a ro cuahmah le fanu fapa hna kan ro cuahmah ka hmuh tikah hin hite hite te ka khan a ṭha ko lai tiah Bawipa nih a ka pek tiah ka zum ve caah khan kan nau le sinah khan vei zong ka kuat le an ka tarpiak khawh a zangfah tein rak ka tarpiak u law thlacamnak te ka i timtuahmi te si le nihin ah hin challenge tuah kan duhmi hna cu kan dihlak nu le vialte pa le vialte fanu fapa ca hin zei dirhmun dah ka um ti hi i check ta hna usih law nihin ah hin te Pathian nih hin amah ca bak a sermi kan si le minung nih hin zeizong vialte zohkhenh ding a sermi kan si ko nain nihin ah hin kan buaipi mi hi zeidah si ti pakhatnak hi i ruat ta hna usih ti hi vun in sawm hna ka duh. Pathian nih buaipi hmasat ding a kan timi kan buaipi siseh ahcun a dang vialte kha cu a lulu tein amah tein laipuai ah kan pek hna le kan ti. Hallelujah! Nan fale kha nan mah hmanh nih ti le rawl a ṭhami pek nan theih hna cu keimah chinchin nih cun ee a kan ti. Hallelujah! Sertu a sin ha i fiang tuah hna usih law Pathian nih hin ca pakhat ka relmi ahcun minung a kan ser ti kha zei ruangah zei ca dah a kan ser ti ahcun amah ai nuamhnak ca sermi kan si ti. Hallelujah! Isaiah 43 a ngan pasarih ah khan vun zoh u law ka sermi minung nih hin ee ti keimah an ka thangṭhat lai ee ti. Amah thangṭhattu ding menmen lawng ah sermi kan si i amah kan thangṭhat ve tikah cun zeitindah kan ti tiri sam ahcun zawt ka zawtnak kha a ka damter i thlan chung a ka kham dawtnak le vel ngeinak in a ka khater ee ti. Cucaah ka nunnak kha ti ka nun Bawipa nih a duhmi cu amah thangṭhat pakhat kan tlamtlin lonak um zongah khan cu vialte chung amah auh kha ai tinmi a si peng. Cucaah cu kan ni vialte hna hi kan dihlak in hin chungkhar ram in thok hna usih law chungkhar ah hin Bawipa bawipi peng ko hna usih. Fanu fapa caah hin kan chim thiam hna lo, zeihmanh kan tuahpiak khomi um hlah hmanh sehlaw Pathian sin kan khuk bil ko hna usih law Bawipa nih hin kan fale ca herhmi ai tha lo tu Pathian si. Hallelujah! Kan pa kan fale Pathian an theih khawhnak ding ahcun a phunphun an tong ko lai. Sihmanhsehlaw cu vialte chungah a chuahtu hna le cu vialte chung hna in a mui hmuhter a duhtu kha Pathian si. Hallelujah! Cucaah cun nihin ah hin nu le pa hna hi ka rami vialte hna nizan ah kan tawnmi kha ruat tuah u. Cu vialte kan fale tampi an um. Cu vialte lak i an nun him te a vengtu hna aho dah si? Bawipa a si. Hi biakinn pi hi ca hin te thla voi zeizat dah na cam? Hi tluk biakinn daw te a kan petu Pathian sinah hin voi zeizat dah lawm bia na chim? Hoi dawt hna vun i ruat tawn hna usih. Pathian nih hin zeihmanh kha a kan haumi um lo. Amah a kan pek ciami ca i lawm bia chim te kha a kan haumi si ko. A zungzal i thla cam u Efsa paruk ah a zungzal in thla cam u, a zungzal i lawm u. Zei bantuk thil kip ah khan Pathian cu lawm ko u law ti. Hallelujah! Pathian nih hin zeizong vialte hi lawm hi dakaw a kan sian cu, a kan fialmi si cu na ṭhutnak te hi te hi Bawipa hi ṭhutdan te ṭhut khawhnak a ka petu hi nangmah na si e tiah lawm bia na chim bal maw i tuak tuah hna usih. Hi tluk motor ṭha ṭha a kan pek le hi tluk inn le lo ṭha a kan umter ah hin te lawm bia zeizat dah na chim cang. Pathian nih a duhmi hi amah nih a kan pekmi thluachuah ah khan si loin a kan petu Pathian lawm kha dakaw Bawipa nih a kan duhpiakmi a si cu. Cucaah cun Bawipa hi lawmter ding ah hin i tim hna usih. A di ciami kan sual palnak ah Bawipa sin ngaithiam hal hna usih. Pathian nih a duh bikmi cu ngaihchihnak si ko. Nihin ka sining kha nizan ka sining kha si loin nihin hi a hmutu le nihin hnu in ai thok ding hi a duhtu Pathian si. Hallelujah! Cucaah cun hika ka nau le vialte hna zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Pathian caah Bawipa nih hin amah thangṭhattu ding ah le sunparnak petu ding ah sermi kan si. Ai theimi vialte nan si caah hika hmun ah mi tampi an ṭhut lio lio caan ah choir ding cawn ding ah le sa ding ah nan rak i timtuahmi hi si timi kha ka hmuh tikah khan upatnak kan pek hna. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Hin upin lei zong ah hin hi Bawipa ca ka tuah khawhmi cu kei ka nau lio te choir ka cawnmi te si timi hi fiang hna usih. Hi te hi Bawipa nih a ka ser hnawh chan si timi fiang hna usih law atu tein hi bantuk tein Bawipa sinah Bawipa ca nai pumpeknak te hi Bawipa nih cun a khon di ko. Hallelujah. Nan ngan tik le nan upat tik zongah mi hmai a dir ding ah Bawipa nih an chiah ṭhiam hna lai. Nan nau lio te ah Bawipa ca nan i pumpeknak vialte hi a saso si rua tiah nan rak ruah men lai. Aw ka ba tuk cang mi no rian ka ṭuan na ti zong nan ti khawh men. Sihmanhsehlaw Bawipa ca ka tuah khawh tawk te hi hi te hi a si caah tiah lunglawmnak he kal chin ko u timi kha mino hna thazaang pek kan duh hna. Khrihfa upa vialte zong thazaang pek kan duh hna. Mihawi an i man lo lio an i man i hawi nih shopping an kal lio caan zong ah meeting nan tuah phunphun Khrihfabu caah khua nan khang lai nan rel hi vialte zong kha Bawipa nih a ka cinken dih ko. Khrihfabu ca Pathian ram kaunak caah ka tuahmi vialte he Bawipa nih a hmuh dih ko ti thinlung put he lungtho thanuam tein karhlang chin ko u timi zong kha vun chim thazaang vun in pek hna ka duh. Nubu vialte zong fangṭhuam nan kholnak a phunphun kar nan hlannak ah Bawipa nih hi hi Bawipa rian ka ṭuan kho tawk te si timi thinlung put he thanuam te le lungtho tein ṭuan chin hau si ti zong ka duh. Board le ministry vialte a hlei in Sunday school CE a kan cawnpiaktu a kan chimpiaktu kan fa le kan no le vialte hna Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Nan ca nu le nih thlacam kan dai lo. Hi bantuk in fanu fapa le ning kan cawnpiak hna i Pathian lei ah a bia ka khat nan chimmi hi a sunglawi tuk le man a ngei tuk mi si. Nu le pa hmanh nih kan chim khawh lomi hna, kan cawnpiak khawh lomi hna tampi rathei nan i khin le nan kan cawnpiak hna, nan ṭhithruai mi hna vialte hi Bawipa nih cunglei Bawipa nan ton tikah Bawipa nih ṭuan man laksawng an pek ko hna lai kha philh hlah u. Hallelujah! Cucaah cu zeizong kip ah hin lungtho tein ṭang hna u sih. Cun nu le nikhat ni hlaw tiah a pemi vialte zong a pe lomi kan si zongah Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Hallelujah! A ṭhat khawh ning in nikhat ni hlaw pek tluk a ṭhami hi a teptu nih cun pek lo khan nan siarem ti lai lo. Hi nikhat ni hlaw pek hi mah i thluak le ruahnak a cheuhtu kan nu le Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Aho nan si cu nan min ka hliar ti lai lo i hi nikhat ni hlaw pek ding ah a vun chuah khawhnak hi kan nu le thinlung ah Bawipa nih bia chim ca seh keimah kum atu hin Bawipa zaangfahnak tu kum in cung kum ruk hi ka hmun ah ZBC Khrihfabu ah nubu rianṭuan ka umnak seh cu chung vialte ah kan pek tikah hin a hlok khawh ning hi. Hallelujah. Pa le zong i cawn ve u ti kan duh hna. Khrihfa upa vialte i cawn ve u. Ya nu le kan tuahmi nan tuah kho ve ko si. I cawn ve u. Pastor thawk in i cawn dih u la. Mino zong i cawn dih u ti ka duh. Pathian rian kan ṭuannak ah hin a kal hmasa ding, pek ding a si ahcun a pe hmasa ding hi rianṭuan thiami kan si. Temtuar ding a herh ahcun a temtuar hmasa ding kha rianṭuan thiami kan si kha philh hlah u si law peknak lei zong hi thazaang chuah tawn hlah u si. Nihin ah ka lungfak tukmi cu zeidah si ti ahcun Laimi kan dirhmun hi zoh tikah kum zakhat leng lo kum zakhat jubilee hman kan tuah cang va si kaw jubilee tuah nih atu kum zeizat dah a si rih cu chung vialte Pathian kan biaknak zoh tikah khin Kawl nih zeitluk in dah an kan tei i ruat tuah u. Nihin ah David la te pawl, Zolin Aung te pawl, Bawipa nih a hman hna ning khi annih cu zeitindah an pem? Thangṭhat an pem. Hallelujah! Pek an pem chi cu. Peknak le thangṭhatnak he ai tuai ahcun Pathian nih hin ama caah vawlei vialte hi atunai ka vun chim cia bantuk ah khan Genesis pakhat 26 ahcun zeizong vialte kanmah mui an lo lai kanmah mui lo kan ser hna lai hi vialte nih hin vawlei cung thilri vialte hi zohkhentu ding ah hin dakaw Bawipa nih a kan sermi kan si cu cucu a fiangmi caah hin cun peknak lei zeiti hmanh chim hau ti lo e. Hallelujah! Hmu lei nak in pek lei lunglawmnak a um deuh ti cu ti si cu. Cucaah cun Khrihfa upa vialte le nubu vialte hna nan kut ah bawm hal ding an rat tikah hin zeitik hmanh ah nam Nan hmur cip hlah u timi zong sawm kan duh hna. Thluachuah hmuh nan duh ahcun innka ong u. Bawm hal ding tlak in kan sin a lutmi hi zeitluk mi thluachuak dah kan si. Bawm hal awk tlak kan si hi mu. Zeitluk mi thluachuak dah kan si. Bawm cate an ri ṭial i cate an rak an rak sen tikah hi an i har tuk ve tuk aw. Bawm ahohmanh nih minung hi bawm hal kan duh lo. An si khawh lo tuk caah bawm hal dirhmun ah an tlakmi si. An kan hal tikah khin zei ruang dah pastor pipi nan hmur nan cip le bawmh lo ding ah hin nan ti hna. Nanmah maw mi kong ceihtu ding ah Bawipa nih an chim hna. Pathian tu nih nan pekmi hna minung pek khawhnak thazaang nan ngei cu pe ko hna u law anmah le Bawipa i cei ding kha yan in kan cawnpiak ko ṭung. Yan in kan cawnpiak ko ṭung. Tu chun ah hin fak deuh ka chim sual ahcun ka ngaithiam u. Ka duh a fah tuk caah ka innchungkhar zong nih hin ka tuahmi si le keimah ka nunnak zong siseh thluachuah ram ah lut u si. ZBC hi Bawipa nih a kan cawi le member thongkhat leng kan si kan cheuhra cheukhat zo tikah ngaihchia tu hringhran. Pastor nih zeitluk hmanh chim u law nanmah nan pem hlan lo la nanmah nan i thawh hmasat lo ahcun nan kan hruai kho lai lo timi kha tuzing caan ah hin fiang tein nan sinah chim ka duh. Nubu zong nih zeitluk chim u law kanmah kan i thawk hmasa lo le Khrihfabu pa zong nih zeitluk hmanh chim u law kanmah nih kan thawk hmasa lo ahcun hi bantuk hi cu a kal lo timi kha pem hna u sih. Cucaah cun Bawipa nih thluachuah ram ah US kan rak lam ah hin thluachuah dukaw thluachuah ram ah dukaw kan um cang cu. Zeidah kan phanmi um ti hi ram ah hin. Cucaah cun nihin ah hmeinu hmeipa santlai lo deuhmi kuttlaihnak zong nan kan hrial suam maw timi zong hi i ruat hna usih. Thiang Thlarau i lawm seh ti nan duh ahcun mu minung hi kan hrial hlah u. Minung hi kan hrial hrimhrim hlah u. Minung hi kei santlai nu lo nu cung zong Thiang Thlarau a um kho timi hi thei usih law. Lambe ummi a ṭhumi zong khi ka lantak hlah u. Nihin caan tiang Bawipa a sunparnak ca si selaw lambe a ṭhumi hna ka hmuh ah khin ka motor ka dirnak caan le le anmah an dir caan ai tawn ahcun nihin caan tiang Bawipa thawng ka lantak hraw hna lo. Bawipa tu nih sunparnak vialte co seh. Zei ruang ti ahcun anmah cu a kalmi papoh kha bawm an har caah khan kudawhnak hmun ah an dirmi si ko. Cucaah cun nihin thluachuah a kan pek tuk le hi tluk in inn ṭha lo ṭha tang kan um le motor ṭha ṭha a kan citter khotu Pathian hi lawmternak ding ah hin zeitindah kan tuah lai? Mi thleidannak vialte hi thlo hna usih law pakhat le pakhat i daw hna usih law ahohmanh hrial lo tein Bawipa nih hi ai tluk te minung hi a kan ser. Hallelujah! Tluk ruam te bak in sermi kan si. Cucaah cun ani fa ka sual khun le ani cu chawn ai tlak lo timi zong hi tinak thinlung pun ngei hrimhrim hlah u. A sualmi tu kha dakaw dawtnak he kawm dingah Baibal nih a kan cawnpiak cu. Hallelujah! Dawtnak ah cun zeizong vialte ai tlum. Dawtnak he cun zeizong vialte ai rem. Cucaah cun nu le vialte hna tuzing caan ah nan sinah sawm ka duhmi cu mu inn a satu si hram hna u sih. Inn a satu, inn a ṭhettu si hram hna hlah u sih. Nan di ciami nan tuanbia tampi um cio ko lai. Sihmanhsehlaw tuchun ka thawngṭha theimi nan dihlak nih hin cun atu thawk hin inn ṭha sak hi i tim hna u sih. Hallelujah! Bawipa ka tuah ciami sualnak ruang ka ngaithiam. Nihin thawk cu kai tim tuah cang lai. Ka fanu le ka fapa le hna caah hin kai tim tuah cang lai timi thinlung put ngei hna u sih ti kha nan sinah sawm ka duh. Zumhnak in nu le kan tuah khawhmi tam tuk a um, a tam tuk a um. Zumhnak in thlacammi nu hna tampi kan hmu hna. Sunan mi nu hna tampi kan hmu. Paul nih a hlorh tukmi Timote a nu le a pi Louis te pawl tampi Louis an kong zong kha nan kan cawnpiak le kan thei dih cang. Kha a cam tuk a nau inn kharpiak a simi Hana zong thlacamnak ruangah Bawipa nih a nau inn a on piak le prophet lian ngan Samuel a petu Pathian kan ngei. Hallelujah! Cu Pathian cu Samuel a petu Pathian kha nang le kei kan Pathian si ve. Hallelujah! A fanu a damnak ding caah lungthin dihlak kekua in a nawltu Gentile mi nu thlacamnak a lettu Pathian ka kan Pathian si ve. Hallelujah! Cucaah cun nihin ah kan fanu kan fapa hna caah hin kan lung a dong sual maw? Kan re a thei sual maw? Bawipa fu ko hna usih. Ka timi cu ka nun lio ah hin Bawipa nih ka thlacamnak hi a ka leh lo zongah nunnak Bawipa nih a ka lak te tikah hin a ka lak hnu ta le hin ka fale hi zeitin hmanh rawl hal in mi kutdawh in an vak lai lo ti hi ka zum ka chimh ngam. Hallelujah. Zei ruang ti cu a nu nih Bawipa pei kai seh chi cu a nungmi Pathian pei ka theih cu amah ka thei le amah thawng in amah nih ka fale a thlennak ding ah hin ai tha lo ti pei ka zum cu. Cucu pei kan hmuh rih lomi kha pei Hebrew hlei khat chung ah cun zumnak cu kan i ruahchanmi kan hmu hrimhrim lai ti kan zum khi si e ti. Hallelujah. Cucaah cun Khrihfabu vialte hna kan dihlak nih hin zumnak hi fak pin ngei hna usih. Kan zumnak hi ṭhawnter hna usih. Nihin ah company thawngpang tampi an chim. Nan ma kha thei dih tu nan si company cu kei cu ka phan bal lo. Sihmanhsehlaw thla ka rak cam lio ah hin Bawipa nih a rak ka hmuhter le hi tihin nuva an rawk te lai timi hi tampi thlacamnak vision ka rak hmuh tikah hin ka tete cu mawi nu le mawi pa hi anmah hi a ka hngaltu an si. Thla kan cam i ka ṭap peng le zei ruang he mamawi nu nih ka upar ziam he na ṭah peng e ti a si lo e nu le pa an kan rawh dih lai ding hi duka Bawipa nih a ka hmuhsak le innchungkhar a rawh lai te lai innchungkhar kan i ṭhen te lai ding hi duka tampi ka hmuh tikah hin e fanu fapa hna ar bang an vaimi ka ruah tikah hin ka cel lo e tiah ka rak ṭap peng. Nihin ah tak ram ah kan um. Ka ratnak cu 14 May thla ah US ka phan le atu hi kum riat kum kua chung lawng kan lut rih. Cu chung bak ah hin rawn a taktak nih a kan neihmi chungkhar zeizat kan i ṭhen cang. Ruat ṭhan tuan hau si a tlai ri lo hi a tlai ri lo hi. A tlai ri lo kan fanu kan fapa hna caah hin mu thlaici ṭhami tu hi i tim hna usih. Caan a tlai hlan ah hin kir tuan hau si nu le pa hna. Zei ruangah dah hmun lomi thil hi kan kawl? Cu chungin thazaang vun in pek hna ka duhmi cu Susana Wesley kong a si. Cu ca ka rel tikah hin ka nunnak a ka tong tuk hringhran. Cu nu kong ka rel tikah khin a nun hi ka duh tuk le kai cawn ve. Ka cawn khawhmi tampi cu um lo thlacamnak in kai cawn thlacamnak lawnglawng in ka cawn khawhmi si. Cu nu cu a pa hi doctor si a kong tlawmpal te ka vun chim lai i ka khan ca an rak ka tar piak khawh lo ca khan a chimtu ka vun chim lai i an tar khawh ahcun kha ka kai rin lai ka ta natin. A pa doctor si le minung fa pakul a ngeimi lakah an hiang bik si. Amah cu a no lio ahcun drama piahnak lam ka zul lai tiah ai thim natein kum 19 a si ah va a ngei caah khan cu lam cu a kal kho lo. Va a vun ngeih tikah cu ani Bawipa nih fanu fapa 19 a pek hna le an no lio te minung pahra an thi nih a thi tak an thi tak pahra ruak vuitu a si cu nu cu. Cu tikah cu zeitluk in dah a tuar lai? Ka pa a ka thi tak hmanh ah hin tu tiang ah hin ka pa thihnak a zun hi tu tiang hi ka tuar kho peng rih. Zei ruang ti cu thi le sa ai tlai mi kan si. Thihnak hi ai faksak tukmi minung kan si. Ka nau nih Hakha ka sin um lio te ah tangkua kai lio mi ka nau kan chung lak ah muidaw bik si cu ni cu a kan liam tak la. Tu chun chan tiang ka nau zun hi ka tuar tawn. A caan tete ah hin chim ka tum cu tluk in cun thihnak a fak mi si. Sihmanhsehlaw Wesley, Susanna Wesley nih cun a fale pahra ruak a vui hna timi kha ca bak ka vun rel khawh te khan ka lau tuk. Cu lakah cu a fale pakhat cu kut ke tlamtling lo ah ai chuah, cawi hliar chawm hau in ai tuah. Nihin ah US kan dirhmun ah hin tampi cu nu he cun thazaang vun in pek hna ka duh. Cu nu atu ah hin kan fale cawi hliar hau in nu le pa hna re theimi tampi nan um ka hmu ka theih. Nan inn ka rak lam kho rih lo Bawipa nih a ka on ahcun thlacam piak ding le thazaang pek ding zong hi rat ka duh. Natein ka inn hmun te nan sin nan ca thla kan cam piak peng hna. Fale zohkhenh hau in nu le pa re thei tukmi kan hmuh hna tikah hin ka nunnak a ṭap tawn. Ka nunnak a re thei tuk. Natein na lungdong hlah Susana Wesley zong a fa ka cawi hliar chom ho in a ngei ve. Cun a fanu pakhat hi lakfa a pawi le a vah tlangval nih a ṭhi duh lo. Cu lak ahcun an nu cu thlacamnak hmun ṭha ṭhi hmanh a ngei lomi si. A vapa hi thawngṭha chimtu a si i a thawngṭha chim an huat ruangah hin taza cawi a tong. An inn le an lo hi an inn hi voi hnih tiang duahpiak a tong ti si. Cule an dum an hau cawnhuk an sur liomi zong ang hong phe piak a tong ti si. A tawnmi an vun ṭial te khin ka thinlung a kuai tuk hringhran. Natein cu vialte chungin cun cu nu nih ai si chihmi cu thlacam si. Hallelujah. Suimilam pahnih chung ni khat ah thla ka cam lai timi kha ai si chih tikah a nunnak taktak dihlak in Bawipa sinah thla a cam i A timi a fale timi hna cu ka fale thlacam caan kha thla zeitik ah dah a nu kan nu nih thla a cam ti nan ka theih khawhnak ding ahcun ka lu ah hin puan chia kai khu nan ka hmu tin te hi thla ka cam a si timi rak ka ruat piak u ti. Nu le pa hna thlacamnak hmun ṭha ṭha kan ngei duk ko. Zibi sin i thlacamnak kan hrilh ai zei ruah nan chuah ton lo ti ka ruah hin ka khuaruahhar tuk. Pathian kan har lo maw sing ha? A chuak buan te nan chuahter lengmang hna, a cam buan te ni thla an cam. Pathian nih hi ram a kan chiah tikah hin mu a hram thok i a duhmi cu thlacamnak ama kawl duk aw si cu. Hallelujah! Cucaah cu Susna cu thla nikhat ah hin suimilam pahnih chung puan chia khuh bu tein thla a cam tawn ti si. Cu ahcun thazaang vun in pek hna ka duhmi cu warehouse pei kan ṭuan cu ya company kan ṭuan i caan um kan fale zohkhenh cun tampi sawlphelnak bia chim khawh a si. Natein mu kan chim hna lai ka dawtmi ka Khrihfabu hna ka nu le ka pa hna ka nau le vialte hna chim kan tum. Motor na kal pah ah khin thlacam khawh si dakaw. Bawipa sin ah lawm bia chim hmanh. Motor na mong pa i steering na lam khawh te hna khi Pathian sin ah lawm bia na chim bal maw? Na kal le rian na kal le him te an ṭin ter ah khin te lawm bia na chim bal maw? Company ah hi hol a thiam lomi ka nu hna ki tangli hman kai lomi si le tu chun chan tiang Bawipa thawng rian a ṭuan le ama pakhat nih hi a unau vialte zohkhentu ah Bawipa nih hi hmun rak chiah. Hallelujah! Chim ka duhmi cu cu bu in cun company ṭuan bu te khin hawi he i chawn lo tein khin Pathian sinah thlacam khawh si dakaw lawm bia chim khawh si dakaw tu ka bia theimi nih hin i cawn hram u ti hi sadu ka thami si thla zong ka thla zong kai cam nen phone company kan umnak khi mi kong ceihnak ah kan hman mi a pam tuk a pam tuk a har lomi pakhat le pakhat nu le pa cu dat he ai lei ti si cu kan dat ai tawn ah hin cun ahohmanh hi a luat khomi hi a har tukmi si Joseph dah ti lo cu a luat khomi an har lai cu Joseph cu Bawipa nih a luat a ti hallelujah cucaah cun kha kan i ṭhen khawhnak ding zeidah kan tuah lai thiang thlarau tabum kan hal thiang thlarau zeica dah kan pek kanmah vialte taksa duhnak kan tei khawhnak ding ah hin dakaw thiang thlarau hi thla piak kan si cu thiang thlarau nan cungah ka a tlung lai ṭhawnnak nan khat lai a kan ti cu kan tlangtar hmasa kha lamkaltu pakhat hlei riat ah khan si ko lo maw thiang thlarau nan cungah a tlung lai i ṭhawnnak nan khat lai Jerusalem in Samaria in Judea in vawlei cung khua ram kip ah hin ka tete va si u ti duko Bawipa nih a kan fial cu hallelujah cucaah cun company hi duko tete sinak a ṭha bik si cu zei ruang nan mah le nan mah tu cu innchungkhar rawnak ah nan hman chiatsernak ah a ngan tuk duko chiatsernak ah a ngan tuk duko kan fanu kan fapa hna chim an ngei lo a taktak ti cu nu le pa nih a ṭha lomi thlaici kan rak tu ruang si cu cawnpiaktu kan rak ngei lo ruang ah tampi kan nun a rak rawh caah dakaw cucu Bible ah na tumi cu na zun herh lai e ti hallelujah zia kan tumi cu kan zun lai ta tumi cu zun si cu Apple a cinmi nih apple thei te khat a zun ve ko lai. Cucaah cu thei ṭhalo kan tu si si ahcun a ṭha lomi thlaici kan tuh ahcun cucu fanu fapa hna a tlun, cung a tlun tikah khin ruah len ding zong kha um lo eh. Aw Bawipa ka ngaithiam. Bawipa ka tuah sualmi sualnak ruang ka ngaithiam ti surrender tuah ding hi tu Bawipa duhmi si cu. Hallelujah. Cucaah cun ka dawtmi ka miphun hawi hna Tuzing caan i ka thawngṭha theimi vialte hna nihin hi a tlai rih lo, tlai rih lo. Chungkhar sersiamnak ding ca hin mu a tlai rih lo. A tlai rih lo. Nan chung i Satan khuachia nih rian a ṭuan hmunhma a lak ee. Zei ruangah a lak khawh? Thiang Thlarau nan sawm lo, kan sawm lo ca si cu. Keimah thla cammi nu hmanh hi caan tampi Bawi Thiang Thlarau a ka bawm lo caan cu tukforhnak ka ing cu. Ka tlu tawn cu sihmanhsehlaw cu ka tluknak hmun cu Bawi Satan nangmah cu maw ṭhawng deuh a nungmi Pathian pei a ṭhawng deuh cu ka ti ka tho ṭhan tawn hallelujah tho ṭhan hna usi tlu thai hlah usi tlo lan hlah usi timi hi hi hmun te hin vun in sawm hna ka duh a kong ka vun pe lai Susanna Wesley cu cu tete cun Bawipa sinah thla a cam lengmang a cam lengmang tikah cun Bawipa nih a nun chungah thluachuah a peknak kha Ca relmi nih nan thei dih cang an kan chimh lengmang. John Wesley a nu kha si ti seh. Zeitluk voi khat thawngṭha chim ah John Wesley cu zeitluk in dah minung an i ṭhang nan kan chimh tawn. Cucaah cu hika ṭhumi vialte kan fale vialte hi kei cu ka duhmi cu mu hi ram a kan phaktertu Pathian hi hna vialte an ca thawngṭha an chim khawh ding thla ka cam piak hna. Hallelujah! Pathian rianṭuantu tampi an chuah ding hi Bawipa duhmi si cu. Vawlei ah hin Pathian nih a kan thla sawsawh lo ei le din le i sawsawh men le kan suingun chawva hmuhmi hi thutter sawsawh dingah a duhmi si lo cu. Kan kawl lai kan hmuhmi in suingun chawva in Pathian rian kan ṭuan lai. Kan ke in kal khomi nih kal in thawngṭha chim hi ko Bawipa duhmi si cu. A bia kan hmu vawlei pumpi nak in e ti thlarau pakhat hi a sunglawi deuh e ti. Hallelujah! Cucaah cu kan thlarau chungkhar kan luat cang maw? Chungkhar a luat rih lomi na va a luat cang maw? Na nupi a luat cang maw? Na fanu na fapa an luat cang maw? Cu vialte luatnak an hmuh khawhnak ding ah cun lam ṭha bik cu crusade tuahnak hna hi si. Hi ka hmun an vun rat duh lo zongah hin aw nan inn te ah crusade tuah piak khawh si dakaw. Bawipa nih sunparnak ca siseh kan pa um nawl ka hal cia cang. Cucaah cun kan kong tawite vun chim ka duh nanmah vialte ca i cawn u thazaang la u ti ka duh caah kan i um in zudin sa i um caah ka la kha dihlak thlakhat ka la kha dihlak in hin voi hnih tiang crusade ka tuahter hna kan inn bak ah a ruang cu a leng cu a kal le a leng a va ngai ko na ti khan zarh khat a ngu bal lo. Cu tikah cun ka la kha dihlak in crusade ka tuah tikah cu zong ah cun thlan hnih a ngu le a tlu ṭhan lengmang ko. Natin ka lung a dong maw ka lung dong a rami kip le kan Hakha ummi ka si caah kan Khrihfabu thawngṭha rak chimmi kip hi ka kan pa ai thlen khawhnak ding caah thla ka campiak bang u tiah kut ka dawh pang. Kut dawh vialte ṭha bikmi thlacamnak si. Bawipa nih kan pa ka thlen piak tikah atu ah hin cun atu keimah hi rian ka ṭuan lo inn um le amah nih inn rian ṭuan di lai ti ruat hlah u. Inn rian ṭuan ditu kan pa si. Hallelujah! Kan pa Bawipa thluachuah pe seh. Dasi ron hman khi ka fuam lo. Ka fuam lo ka ti tikah khin ka tha nih a va tlin lo. Dasi ron tiang kha ama ṭawan si. Kheng ṭawl vialte ama ṭawan ama nih a ṭawan bantuk ai chia. Ka ṭawl lai ka ti hmanh ah khan kik nih an tlai hoi lai ṭawl hlah ka ti. A ka ṭawlter duh lo. Atu zong ka rat lai te ah cang ai ngang a ka hut piak ta cu na te ka ding ta lo ka ṭin tikah ka ding te lai ka ti. Hallelujah! Chim ka duhmi cu ani tuan tluk bak in khan nupi la zohkhen mi si. Khat tluk in a zohkhen na cu zei ruangah thlaici pei ka tu ve cu ka tu ta ve cu te ka tu ta mi vialte a kho le tu ahcun nupi le fa le daw bik tu ah Bawipa nih ser Bawipa nih kan pa thluachuah pe ko seh. Cu caah cun nan mi vialte zong te nan tuak kho dih ko cu. Yan hin tiang kun yan hi an chiah peng hna. Khai ni ni hin nan thinlung a hrawh peng ri. Ya hi tan ha tiang kan kal kan kal tak khawh lo ahcun aho hmanh nih nun thianghlim te a nung lomi cu e ka pennak an lut lai lo ti ṭung. Ya a lut lomi hna kan um sual lai maw? Ka nu le ka pa hna i ruat i check ṭhan tawn hna usih. Ya cun thianghlim a thianghlim mi ram a kal ding kan si cu hi kan umnak hmun cu mu kan umnak cu nizan zong ka kum no te ruak kan thla ko kha tuang hmanu zeitlun dah fa thaizing hi nan nunnak kong hin ama khan chiat um lo duko thaizing nunnak kong ah hi ho hmanh nih ama khan chiat kan ngei lo. Cucaah cun ka timi cu kan pa thaizing hi ka nunnak a di kho ca ready tein ri i tim cia ka ti peng. Tim cia tein vawlei ah hin kan kan um ṭi lio hi do le rem tein kan pa hi kal tang ning law pakhat hman sehermi ka ngei lo. Amah zong hi kal chung selaw a ca ca hi hman sehermi ka ngei lo. Zei ruang cu i dawtnak hi chungkhar ah dakaw langter ding si cu. Hallelujah! Kan thlarau kham a si cang hnu hnu ah le kan thlarau kan luat cang hnu hnu ah cun vawlei zeidah kan hermi um zeihmanh kan hermi um lo cu. Hi kan sui kan ngun hi kan thil thuam vialte a man fa ning hi tuak hmanh u. Hi vialte hi kan chia tak dih lai cu. Nizan kan thlakmi kha hi zun khat te lawng pei kan kalter cu. Nu le hna thil ṭha ṭha kha tampi kan zal ding selo. Cu nakin kan zal ding cu zeidah kan zal lai? Fanu fapa hna thlarau ca tu ah khan thlaici tampi tu hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Neo Life zong ah hin tu hna usih ca. Ngaihchia tuk simi cu Neo Life nih ko kan ca hi Khrihfabu ca hi thla tu an rak cam le lam cu kanmah tu hi thlacam ding ah hika um ding ah khin anmah tu thla an rak kan cam piak cu ngai ka ngai chiat ka ningzah ning hi ka cel lo duko. Cucaah cu nu le pa na Khrihfabu nih program an suai tikah khin keimah kai tel lo ahcun timi thinlung put hi ngei hna usih. Hallelujah! Zeicahtiah cun Bawipa nih hi ah hin hi Khrihfabu a ra in chia hi aw tlang rian caah khin an chia lo. Tlang rian cu mu kan i thaw le amah nih cu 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 kha kha ṭuan u ti a di cu. Na ti hi cu kan ruak kan i suannak ding si timi thei hna usih. Minung hi ahohmanh ai herh lomi kan um lo. Cucaah cu ani kha na atu ah hin a kai kho na si, thaizing ah a tla kho kan si ti hi i fiang hna usih. Hi biakinn khan nizan ka rak kheng taktak selaw biakinn lo ah kan um kho ko cu te. Hi vialte pi hi mei ciam selaw hodah mitthli tla lai kanmah vialte kan si ko lo maw? Cucaah cu hi Khrihfabu kan ven khawhnak bik cu aw thlacamnak hi si dakaw ka dawt le hna. Cucaah cu kan Khrihfabu i thlacamtu an um hi i lawm tuah u ca. Zeiruang kan hmuh khawh hna lo? Thiang Thlarau kha dawn hlah u, zeizong vialte kha hneksak dih u law a ṭhami kha i chia u. Thil ṭhalo paohpaoh kha hrial u ti. Hallelujah! Thla a kan campiaktu evangelist hna kan sin an um tik zeiruang nan i lawm lo? Zeiruang pumhnak ah nan chuah lo? Nan rawl a ṭam lo caah si cu. A rawl ṭammi nih cun rawl dakaw kan fuh cu. Nan taksa rawl a ṭam ahcun rawl ei zok nan duh si ko lo meu. Thlarau rawl hal hmanh a thei ti lomi Khrihfabu kan si ngaihchia aw taktak hi si. Cucaah cu kan rawl a ṭam zong i thei tuan hna usih. Kan ti a hal zong i thei tuan hna usih. Hi hmun ah Bawipa nih a kan pekmi thlacamtu hna hi an lunglawmter hna usih, a sawitu si hrimhrim hlah usih, hmunhma pe hna usih. Zeiruang nanmah nawl in ani kha ani kha cucu kha kha tiah nan ti. Bawipa kut tu ah nan chia tiah Bible nih a kan cawnpiak kha. Hallelujah! Cucaah cu Khrihfa upa vialte, nubu vialte zong caan kan thiat tikhin thlacam hmasa hna usih ti zong kha chim kan duh hna. Pulpit committee vialte zong thlacam bu tein i timtuah hna usih. Bawipa hi tuan a ra lai dakaw. Bawipa hi tuan a ra lai zeiti a rat bel kan thei lo. Kan na di dong kha Bawipa ra sa ko Bawipa nih an an hlorh le an cawi kha si ko lai. Cucaah cu Jesuh hi a ra hrimhrim lai, a ra hrimhrim lai caah hin kan dihlak i ready hna usih. Kan dihlak in a caan zong kha vun so pa cang ca kha ka vun ngol ka vun ngol cang lai le. Kan dihlak nih hin inn a satu maw kan si a ṭhettu timi kha i tuak hna usih. Cucu ka homework siseh, cucu kan dihlak sinah ca ta kan duhmi hna a si. A ṭhettu ka si sual a si si ahcun atu chun te hi i tim tuan hna usih. Thlacam bu te hi i tim tuan hna usih. John Wesley an nu Susana bantuk zong in thlacam tuan hna usih. Kan fale lakah hin Pathian mi hman tampi an chuak lai. Mi voikhat thawngṭha chim ah minung tampi thleng khotu Bawipa nih kan Khrihfabu a kan pek lai. Cun nun kan cawn khawhnak ding caah cun Bawipa nih kan dihlak thlua kan chuahpiak ko seh. Nan dihlak cungah daihnak um ko seh. Kai lawm tuk hringhran. You guys get it. Nan si ve lai. Kan dihlak in dir hna usih. Nihin kan rel dingmi Baibal cu Hebru a ngan pali a hme a ngan pakhat in a hme 16 tiang si lai. Atu cu Pathian nih dinnak a rak chimmi kha kan hmuh nakhnga a biakam kha a kan pek i cu kamhmi dinnak chungah cun a lut lomi nan um sual nakhnga lo ralring tein um u sih. Annih nih an rak theih bantuk khan thawngṭha cu kan theih cang. Sihmanhsehlaw an theihmi bia kha zumhnak in an cohlan duh lo caah an caah zeihmanh a ṭhahnem lo. Cucaah ka thin a hung i biakam tein kaa dinhnak chungah an lut hrimhrim lai lo, a ti. Mi bia nih a sawh duhmi chungah a lut i Pathian sinah aa din ve cu zumhnak tumat hi kan si. Vawlei a rak ser ri khan a rian cu lim a si ko cang nain hi bia cu a chim, zeicahtiah Cathiang nih pei hmunkhat ah ni sarihnak ni kong ah ni sarih ah Pathian cu a rian vialte in aa din, tiah a ti kha. Cun a cunglei i kan rel cangmi ah khan kaa dinhnak chungah an lut hrimhrim lai lo tiah a um fawn. Pathian dinhnak chungah a lutmi an um awk a si ti cu a fiang. Sihmanhsehlaw thawngṭha a thei hmasami hna nih khan an zum lo ruangah an luh khawh lo caah Pathian nih nidang pakhat kha a chiah ṭhan. Cu hnu kum tampi ah kan chim cangmi nihin cu Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u timi bia kha David kaa in a chim ṭhan. Joshua nih Pathian dinhnak chungah khan a rak luhpi hna ahcun cu hnu ahcun Pathian nih nidang timi kha a chim ti hnga lo. Cucaah Pathian mi hna Sabbath dinhnak khan a hngah ko rih hna. Zeicahtiah Pathian cu a rian in aa din bantukin Pathian dinhnak chungah a lutmi an rian in an i din ve. Cucaah Pathian dinhnak chung i kan luh khawh nakhnga fakpi in i zuam u sih. Pathian i Pathian nawl kha an rak ngaih lo i an luh khawh lo bantuk khan kannih cu Pathian kan sual hna u sih. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh, hlang lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau in i tonnak tiang, Phiahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian sinin thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmaika ah an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kawh cu kan chim cio lai. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko u sih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kan ngeih ko. Amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan zaangfahnak ah a cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭhat in hmaiah fong u sih law vel a umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. A Cathiang kan relmi kan dihlak Pathian thluachuahnak kan pek te ko seh. Kan zate thlacam hna u sih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa a ṭha tukmi Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Khrihfabu Bawipa dam tein a kan chiah i lawm tein nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan petu hi Bawipa nangmah na si. Kai lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat. Bawipa tuchun ah hin kan theih kan hngalhmi Bawipa na bia vialte zong hi a zul kho i a tuah kho i Bawipa nangmah an lawmhtertu Khrihfabu Bawipa zumtu ṭha kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sin thla ka cam. Bawipa a dam lomi vialte hna ca zong na sin ah thla ka cam. Damnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hna. Bawipa cici pa zong dam hirhiar tein a um khawh nakhnga Bawipa na fapa zong zaangfah law biakinn ah lunglawm tein nangmah an thangṭhat kho zungzal mi a si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih damnak pe ko tiah na sin thla ka cam. Bawipa Khrihfabu chungah sizung ah siseh Bawipa inn zongah a dam lomi a zaw a fakmi tampi an um ko la. Bawipa an zawt an fahnak le Bawipa an dam lonak zong in Bawipa nangmah an in hmu i an in ton i damnak le luatnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah ko hna tiah na sin thla ka cam. Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Bawipa hi Khrihfabu ah hin thinlung a dam lomi Bawipa ruahnak a dam lomi, Bawipa thluak a dam lomi zong Bawipa tampi kan um. Bawipa kan dam lonak hin Bawipa nangmah nih damnak kan pe ko tiah na sinah thla ka cam. Kan herhmi vialte a theitu Bawipa nangmah na si. Kan sining vialte a hmuhtu Bawipa nangmah na si. Na hmaika hin kan i thuh khawhmi pakhat hmanh a um lo. Bawipa na hmaika hin kan lang dih. Kan dam lonak cio ah hin Bawipa nangmah nih damnak kan pe ko tiah na sin thla ka cam. Nangmah thei lo bupi in Bawipa kan sual cuahmah mi le thil ṭhalo kan tuah cuahmah mi zong Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law a ṭhami le a dikmi ah hin Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko tiah na sin thla ka cam. Bawipa kan Khrihfabu member dihlak hi Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. An ṭuan an kawlnak cio ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Bawipa zaangfah hna thluachuah hna. Na dawtnak a thei i nangmah an lawmtertu Bawipa an si dih khawh nakhnga Bawipa na sin thla ka cam. Bawipa nangmah thangṭhatnak ah kan rat tikah hin Hallelujah! Bawipa lungthin dihlak, ruahnak dihlak, thazaang dihlak in Bawipa kan in hmuh i kan in ton i kan lungthin chungah hin Bawipa nangmah hin a caam zungzal i Bawipa kan ṭuannak le kan kawlnak le kan um kan ṭhutdirnak kan sianginn kainak Bawipa fim kan cawnnak vialte zongah hin Bawipa nangmah nih kan umpi law Bawipa duhnung tein kan phaknak ram ca le kan pawngkam ca hin Bawipa san a tlaimi thluachuah a phurtu Bawipa na dawtnak a theihtertu na muisam Bawipa a hmuhtertu Bawipa kan si khawh nakhnga Bawipa nun zia hi kan thiamter law ṭhutdir zia hi kan thiamter law Bawipa hi Khrihfabu chungin kan fale chungin na rianṭuantu tampi Bawipa nangmah nih chuahter hna Bawipa cathiam mifim tampi chuahter hna degree ṭha ṭha Bawipa a neimi Bawipa nangmah nih chuahter hna Bawipa thluachuahnak kan pekmi hi a hman zia Bawipa a. rel zia thiam mi Bawipa nangmah kan si nangmah nih kan siter ko te na sin thla ka cam. Kan fanu kan fapa tete zong hi Bawipa chim ngai te le duhnung tein Bawipa an ṭhan i an nun i Bawipa nangmah an thei camcin mi an si. Bawipa cuticun na thluachuah hi a rel zia thiam mi an si. Khawng an pem i Bawipa cathiam mifim tampi an chuah i na rianṭuantu ṭhaṭha tampi an chuah khawh nakhnga Jesuh na min in thluachuahnak ka pek na. Hallelujah. Hi kan pulpit zong hi Jesuh na min thluachuahnak ka pek. Na mi hman tampi Bawipa nangmah nih rattan hna. Bawipa kan ṭhutdan vialte Jesuh na min thluachuahnak ka pe. Kan pakking vialte Jesuh na min thluachuahnak ka pe. Kan hall vialte Jesuh na min thluachuahnak ka pe. Hallelujah. Kan hrawk khotu vialte Bawipa nangmah nih kan kham law Bawipa nangmah hi sunparnak kan in pe kho zungzal nakhnga Bawipa na sinah thla ka cam. Hallelujah. Bawipa nangmah nih kan ṭhang ko. Bawipa nangmah nih kan thianter ko. Bawipa ṭha tuk mani nangmah tongmi kan si dih nakhnga pakhat hmanh bau loin zungzal nunnak a phanmi kan si nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko. Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek awk nan theih hna. Vancung khua i a ummi nan Pa chinchin cu amah cu Thiang Thlarau a harmi cu pek loin ka um hna lai lo a kan titu bia a kan kamtu Pathian Bawipa kha Thiang Thlarau kha hi ka Khrihfabu dihlak caah Bawipa kan hal. Bawipa pakhat hmanh bau loin kha Thiang Thlarau kha kan co i luatnak damnak tling kan hmuh dih nakhnga Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko te na sin thla ka cam. Hallelujah. Bawipa kai lawm tuk na min kan thangṭhat. Khuaruahhar Pathian na sinak hi pakhat cio kan nunnak han langhter zungzal ko te na sinah thla ka cam. Bawipa kai lawm tuk na min kan thangṭhat. Hmaizarh zongah siamah mengku hmang in Bawipa hi Khrihfabu ah hin nangmah nih ṭhanghnak kan pe ko te na sin thla ka cam. Hallelujah. A luatmi kan siter, a dammi kan siter, nangmah nawl ngaimi kan siter. Kan Sunday school ngakchia vialte zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. An sia an siamah vialte zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Kan pastor vialte Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Kan hruaitu vialte Jesuh na min in thluachuahnak ka pek hna. Kan member dihlak Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. CBC USA nu bu rianṭuannak zong hi Jesuh na min thluachuahnak ka pe. Na duh ning tein Bawipa na rian a ṭuanmi nangmah nih siter ko hna tiah na sin thla ka cam. Hallelujah. Bawipa nangmah na cohlanmi miphun, na cohlanmi Khrihfabu, na cohlanmi innchungkhar, na cohlanmi pumpak kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih then ding hi kan then law, hrawh ding hi kan hrawk law, Bawipa na sunparnak caah hin Bawipa kan nunnak hi kan hmang ko hna tiah na sin thla ka cam. Hallelujah. Bawipa kan rampi ca zong thla kan cam. Bawipa kan rampi zong Bawipa uknak ṭha Bawipa kan hmuh khawh nakhnga Bawipa kan pe khotu nangmah na si. Kan sualnak kan ngaithiam, kan daithlannak kan ngaithiam, kan dinfel lonak vialte Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law a ṭhami uknak le Bawipa a dingmi uknak Bawipa nangmah nih kan pe ko te na sin thla ka cam. Bawipa ka Pathian PDF CDF le Bawipa ka Pathian mipi ralkap vialte hna zong himnak Bawipa nangmah nih pe hna. An nunnak hi Bawipa nangmah thei lo na di sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih zaangfah hna law himter hna law Bawipa kan miphunpi nih hin nangmah hi kan in lawmter khawh nakhnga na sin thla ka cam. Hi US rampi a kan phaktertu zong Bawipa nangmah na si. Hi thluachuah vialte a kan hrawmtu zong Bawipa nangmah na si. Kan cozahpi zong hi thluachuahnak pe law kan hruaitu vialte hna zong thluachuahnak pe hna law a ṭhami le a dikmi ah Bawipa an kan kalpi i cuticun nangmah nih thlaw na chuah zungzalmi ram a si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah khamtu Jesuh Khrih min na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian. Amen. Ngai tuah u, misual mi hna, vancung lam a palmi hna, sual rit he a rilmi hna, Jesuh nih an khamh hna lai. Hla sa u, sa u, hla sa ṭhan rih u, Misual mi an khamh hna lai. Misual mi an khamh hna lai. Fiang tein. bia ah thiang sung ko u. A sual bik mi a lawm lai, mi sual mi a khamh hna lai. Hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an khamh hna lai. Hi bia thiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Ka sual phurnak vialte cu na ka ṭawl piak cang caah atu cu lungthiang tein nangmah hmai ah ka dir cang. Hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an khamh hna lai. Hi bia fiang tein chim u. Jesuh nih an khamh hna lai. Jesuh nih misual a hlawm, misual nih ka si nain sualnak zeizong a thiam cang. Van ah ka luhpi lai, hla sa u, sa ṭhan rih u, mi sual mi an khamh hna lai. Jesuh nih an khamh hna lai. Bawipa a biakinn thianghlim ah a ra i amah a thangṭhat i thawngṭha biatak ai hrawm i pakhat le pakhat hawikomhnak ngeih awkah hika hmun ah a rak chuak khomi kannih vialte kan dihlak cungah siseh, hika hmun ah ra kho loin online in hi Bawipa thangṭhatnak hmun ah ai telmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah hin zeitik hmanh ah dongcat kho lomi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau daihnak hnangamnak lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.